Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 5. Agplano ka as iaanad, kat maadaan kanto itinawadwad. Nugang ganatem ti aramid mo, agkurang kanto iti kasapulam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay, agipat patakdermanen ti karuba iti balay da. Da tao lang nga intisan ang makapasimpa iti balay na. Ay nalakay, adda kwartada apagbalay da. Adda ngamin partido da ije abroad. Hanggang sana mabalin ti kastoy. Agpaabak tayo kidding. Ni, anya ti kayat mo asawan. Talagamat nga adayo anabakbak ng dangam da tayo. Masapula padakalan tayo matibalay tayo. Ngam awan ti umdas nga ramaten tayo. Makamuditan. Ti kano na pintas abalay, pakakitaan anasaliwanwan ti aking balay. Ang pangalaam nga rod iti kwartam nga aramatem. Siyak ti makaammo iti dayta. Anya ka diti imayan ni George nga anak ta. Eh, siya kanupay, iti mangkita kadagiti agtrabaho iti balay da. Ada ka di kwartada nga aramatan da. Nangina ti materialis ita. Agramantang dan ti agtrabaho. Isumutimbagak, hanggang kuna na bita makaammo kanoditan. Nariga ti mangirugay adi na ilipas. Jakman ammo iti anak ta. Ay, kapilitan na mapanak iti balay da. Nurugyanan dagiti karpintero ti agtrabaho. Manumad latis wildo na ngay iti pagtrabahuan na. Eh, mapanaklatan tanong makitak no niya teramidin da. Ken tumulungak, tayo supay nga itang danda iti trabahador. Ala, sikati makamaw, lakay. No igatang mo iti materyales ti kang kaisuna ang kwarta. Kasanungay ti pangtangdan, kan ti ipakan iti trabahador. Nulagat adan materyales, makamuditan. Narigat ti planom lakay. Adda igatang mo iti materyales. Ngam kasano ti tangdan ti agtrabaho. Saka din ti makaammo iti dayta. Basta inak gumatang iti materyales, nalpas. Naglaka ti panagplanom. Ngam di mo pinanunot ti daduma pa'y apagproblemaan. Di mo ngamin ammo ti plano kat. Basta sumurot kalatan iti ibagak. Ay, si kaman lat makaamon. Kitaek man tilaing mo. Ay rugain ti panang patakder da iti balayaw. At da umdas aya nga ramaten yaw aging gatmal pas balasang ka. Ay, day tangarod ti parikot tatang. Ingatang na ti kakaiso na akwartami. Asano nga ruden ngay. Apay mabalin nga utangan ti sweldo dagiti agtrabaho. Madanagan ak no maibus ti kakaiso na akwartami tatang. Daytakay ti kunkunak. Eh, nangirugay iti di na pa'y pinanunaw. No ada maaramat aging gatmalpas. Ngam no awan pagtangdan ko, kapilitan asumardang dagiti trabahador. Ay, wala. Kasjay mo ti asawam. No agplanaw, irugi na adagos. Uray awan namnamaen na apang lepas. Di pa'y nalpas ti balay da, ang awam meten pagtangdanda. Kasanon ti rinugyanda. Kasjay na kadi, anak katiwangwang. Ay, anya pa'y ngay. Apay kaya mo dagiti agtrabaho nga utangan dati tangdanda. Numabayag anak katiwangwang tinarugyan. Imbag no saan ang madadaol. Mabilag ken matudwan. Ay, saan mo kiday. Ang mabayag akawang papanan na. Aglati dagiti landok. Awan lat dinar aramidon. Inuray na kumanga danaan anay nga aramaten na. Sakbay anagrugay. Di mo dumag iti pamagbaga. Ay, kaaduan adi na kaya ti dumag iti pamagbaga. Isok ti maiwawa. Kasano itan? Si Mardeng pay lang dagiti trabahador, tawan met pagtangdan kan pagpakan. Barang ma-approvean tilon ko, may tuloy mo't laeng.
Inloan mo ti sweldom? Anya pa ngay. Awanan ti sabali a pamuspusan. No awan ti masweldom. Awan usaran tayo dito balay. Kan oray dagiti ubing ag eskwela. Kababain no sana malpas ti rinugyak. Agganat kamot ngamin anang irugi. Nakurang kamot iti aramaten. Hoy, di nakdilawan at tamok tar aramidag. Nuin rugik, ilipas ko. Kasanon nga iti pagbiag tayo? Mapanmet iti loan mo ti sweldom. Amin akaadalak, adda motor da. Igatangan dakman mat iti motor ko. Saan pa yan alpas ti balay tayo? Isupay lang ti papanan ti linon ko. Sige na, tatang. Kababain ka dagiti barkadak. Makyang ang kasaklaang. Kababain nga agpaiso. No si ka lang ti awan motorsiklo na. Isu nga raw, tatang. Isu ano maalam tilon mo. Igatangan dak iti motor Ala, inton maalak tilon ko. Inta mangirwar iti motor mo. Installment. Taramatan tayo iti balay ti daduma kwarta. Un tatang. Uray installment. Tatang, mangalak man iti bagasyo. Nay, apay san akatapusan ita? Nagsweldo ka. Apay di ka gumatang? Awan na swildok tang. Napanitilon ko. Ay, di mo ba ngamin pinanunot day tasakbay ngay naramid mo. Ay, pangalaan mi nga itinawadwad a bagas. Kaya amumot nga wan trabaho. Kababain tumat. No jak ilepas ti balay may. Ay, Ay, saan mat amabalin adi kay magan. Kaya saan la bagas ti paggastusan ita. Nagad-adaw. Alakit din. Mangtid kayo ni ti bagasyo tawan iluto may. Wide, ang basit lang Mabisinak, nagbasitin na po'y. Kamatis laang ti adda iti lamisaan. Day talaang ti masida. Kamatis. Kasano? Katawan lang arod kwarta tayo. Nagpagatang ka pala iti motor mo. Kasapulak unay ti motor. Ngam awan apolos ti kwarta tayo. Di tayo makasida pa yan itinaimas. Saan ka di akasusweldo ni tatang? Imbayad da kanong arod iti loan ni tatang. Kan iti motor mo. Unay matan. Saan tapay ang makasida itinaimas? Day tamot gamin motor mo, manong. Isupay apapapanan ti kwarta. Apay nga grub-grubot ka. Papanam? Ay, intaray damot gayam ni George sa ospital. Inakitaan. Apay aya. Narik na. Ay, saan ka no bumabati gurigor na? Naut-ut ka no, ti susuop na. Ay, imbag no saan ading giday jay. Wan nga rod. Ay. Dinggi ka numot. Ay, sus. Ay, delikado nga rod. Ala, ingka kita, no kasano ti kasasaanan. Madanagan akpay nga rod. Sapay kumatasaan anakaraw. Apay adi ka pala nagluto. Awan mat ilutok, manong. Ingka mangibaga kada lolo, no at bagas da. Awan pa'y nga ibalon ko kada nanang iti ospital. Anya? Awan ilutom? Kasano nga rodin ngay? Ingka nga rod mangibaga iti bagas kada lolo. Day takat mapanagdaw dawat iti bagasan? Saan ta ka din amangan, manong? Mapantanto iti balay dalulo. Intamangan iti. Kasano, no saan taan na ilakam ijay? Umunakan taing kagluto. Ibagam nga umayak mat makipangan. Nakapsot ti asawam. Delikadon samat, Silvia. Wan nga rod nanang. Nagastos ni matla dito ospital ti inlon na. Nagngina dagiti agas kan masapsapol dito ospital. Ay, amang ano agbayag kayo dito ospital. Wan nga rod nanang. Manu abag adara tinayalison kan kuana. Dakkel ati magastos yun dito. Ay, basta lakit di maimbagan nanang. Ayun gayam. Pakita dyo man dahi ti kwarta kini Emi nanang. Taigatang dahi ti bagas. Awan ti kanunda. Ay, Ay, kasapulan nyo ti kwarta. Tapara ko maiti balayaw. Ngam kastoy matan tinapasamak. Wan nga rod nanang. Ay, may sapay ti motor ni John.
kunak idi asaan da pa'y lang amang irwar. Ngam impilit damat. Saan kayon samot ang nagbayad itaabulan? Ay, saan nga rod nanang? Kasano nga taitan? Manong, adamat nagdamag itay. Apay kano asaan ka ang nagbayad? Iti hulhulugam a motor. Saan nga taan na pa nagbayad ni nanang? Kasano ama pa nagbayad? Kat agparparikot nga rod iti usarinda iti ospital. Kasano nga rudan nga iti motor? No di da na pa nagbayad. Sigurado ang maimbargo ti motor, Manong. No sana mabayadan, awan maramidam. Kasano no subliyan da? Sikamot ngamin. At da pangaramatan da iti kwarta, ngam impapilit mo amang irwarda iti motor. Anya nga ita? Basta, Jack itulok, asubliyan da ti motor ko. Ay, agawit to ni George manipod ospital. Ngam dakkel ti kastos da. Nakautang pa ni Silvia iti kabagyan da. Ay, uray nakautang dyan Basta maimbagan lakit ka anak ta. Wan nga road la kaya. Madanagan na din na pa nakidya ospital. Ta nakapsot kan nakakaasit itsura da. Ay, no apay mo day ta asakit ading gay. Nagbasitan alamok. Ang delikadaw. Iso nga ikagkagumaan da amapok sa dayta alam mo. Ta nadawul da mo't. Ay, kaya titinulong ko maamin at tao Tapno ibagada ka dagiti masiknan. Ay, wan alakay. Nulakat agkay kay sa amin na tao. Maliklikan ko mati panagado dagiti dinggay alamaw. Kamaudyanan na. Nakaawit tamot lang ang lakay. Napahaot kayo mat iti ospital tatang. Uwin nga rod, anak. Kunak no sana ko na makalasat. Kaslapay na bambanog tiriknak. Danag puyat ti agyan iti ospital. In kayo nga rod maturog. Tapno makaina na kayo. Ay, sige man nga rod anak ko. Talaga na bambanogak. Ay, ungayam. Mapantan iti silad lakay. Tagi na natan. Umunakan. Kaya't ko petid tugtugaw dito yung sofa. Imbag kanya ka. Takanayo nak amaturog iti ospital. Adda kayo matgayaman, tatang. Adda kagaya man. Nga mapayadyak nang nagtiungor ti motor mo. Saan yu kadipay nga mo, tatang? Naimbargon ati motor. Tadi tayo mat ngamin nakabaybayad. Anya, naimbargo. Wan tatang. Iswamaki ang angkasak manan Sayang timpaw natay ti motor mo. Sa payawan kwarta tayon. Pasaray mapan kami makipangan iji ayan dalulo. Ngamuray dalulo. Awan matanagas da. No di mga kumay timbaga ni nanang yo. Asaan ko apaggigidan ng tinatplano. Saan ko makastoy tirigat tayo ita. Idiadda kayo di ospital. Nakamuturak ng agpaiso. Ngam na sumangputak dito'y balay. Awan timakan. Nakaamiri sa kitanda kami di ospital. Makitak ti danag ni nanang yo. Imbag tada na diskitar na pinagbayad mi di ospital. Kasano nga itan? Saan mo na maituloy ti balay maw? Enawan mo't ti motor ahul-hulugan yaw. Ay, awan pa'y maswildo mo gapu itilon maw. Ay, awan nga ron tatang. Agbabawi akitan. Ngam naladawin ti amin. Ay, talaga kasta. Maudya talaga ti babawi. No nagtanang ako may di. Kano di mga iti pamagbagayo. Saan ko maakastoy ti mapaspasamak ita? Nasaysaya at aplanwom ang naimbag dagitiing kaaramidan nang runa no maipapan iti kwarta tapno awan to ti pagbabawyam iti odina. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon
Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin ka iparang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 20, versikulo 22. Di mo ibalas ti dakes an aramid kan ka, agtalag ka iti apo amang ispal kan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Anak, apay anagawid ka. Saan ka day asimrekan iti pagpapaayam a hotel? Kuha nanang, pinagawid dak. Ngamin, siyak mo ti suspetsada at tinakawak kano ti may sa parokyano ti hotel. Anya, taapay asika ti suspitsada. Adda ka di pamaneknek da. Dagiti dua katrabaho kinang padakas kanyak nanang. Sino dagita akatrabahwam? Di agnagan iti Josie, kanday di abakla. Ay, Kurt, inikat da ka ka din iti trabaho? Nasuspindi ak nanang. Kat magnapay ti investigasyon. Kasanungay ama paneknekan, asaan asika tinagtakaw? Nanang, maimbestigaran to dayta. Imbaglakit din, tani Daryl tinapapasol. Saan adata? Nalaing tangamin. Imbag ata nalagip ko nga ikabil ti panyo di parokyano itibag ni Daryl. Iso nga iso ti maatap. Masapo la pagtulagan ta. Nuan niya ti ibagata, intun umay ti investigador. Wan ibagata ang nakita ta kasimrek ni Daryl iti sileg di parokyano. Kat iso tinang takaw, iti kwarta ti parokyano. Di man na Daryl. Nababaso la di na oras. Mapan ka ka di ijay hotel para iti investigasyon. Mapanak agpalawag iti busmi, nanang. Masapul ang mapanaknakan, nga awan ti mading ay naramit ko. Ala, agtalak tayo iti apo. Tawan mo ti mading nga inaramid mo, anak ko. Nuapay mo't apinadakas dagiti kakadwak. Ay nuawan lakit di ti mading nga aramid mo. Di nakabaybayan ti apo. Isulaeng ti pagtalkan tayo. Inak ka sa otibos ko. Asaan asyak tinagdalos iti silid ti parokyano. Idinatakaw ti kwartana. Apay adi mo pa'y laimbaga iday. Awan ngamin idi ti busmi, nanang. Ti adda ijay, kat ti dinutukan na. Ala, ingka nga ruden, tapno madalusam tinagan mo. Apay anaturid ka pa'y laing ngay may ditoy? Naturod nga umay. Gabutawan basol ko. Umay ka di man nagtakaw? Apay ngay may ka? Amok nga amuyo, nga awan basol ko. Saan ka di abasol ti agtakaw? Apay ngay bagam nga awan basol mo? Awan basol ko. Tasan asyak tinagtakaw. Ammo ti Diyos dayta. Di may isang agtatakaw. Di na aminen nga iso tinagtakaw. Kat tinang pabasol. Aminin na kadimat nga iso tinang pabasol. Makita, no magnati investigasyon. Agbay may saka, idinto tadwa kami. Awan ti agsaksi apaborkan ka. Ayan ni boss. Kaya't ko akasarita. Aday di nga to, ngem uray anya ti aramidem. Saan da kan asublien kas crew dito ay? Naimbag abigat yo, boss. Anya ka di tinaramid mo iti awana. Saan asyak tinagdalos iti silid ti parokyano, boss?
Nga mas daawak. No apay nga adda ti panyo ti parokyano iti bag ko. Iso asi ka tinaatap ang nagtakaw, kasta ka di. Kasta nga rod, boss. Saan mo't nga ijay tinagdalosak iti dayjay abundaway? Asino tinakakita iti panyo iti bag mo? Ni Josie, boss. Ni mo Tony, tinangibaga asyak ka no, tinagtakaw. Asino tinagdalos iti silid ti parokyano? Ni Tony. Ala, paayabak ti gayem ko nga investigador. Saan ka pa'y nga agawin? Sige, boss. Anya nga oras ang nakita ni Daryl asimrek iti silid ti parokyano? Ako, sir. Agaruap alas 9 iti bigat. Anya tinakita mga igam na iti simrek? Ako, walis ken daspan, sir. Kasano kabayag ti kaadana iti uneg, sakbay rimwar? Ako, agarup 30 minutos, sir. Anya ti maris tibado ken pantalon na? Agraman sapatos na iti simrek? Ako, kasla puraw ti kamiseta na. Nakamaong nga pantalon kan rubber shoes apuraw, sir. Okay. Rumor ka pa'y, tani Josie met ti sumarono nga imbestigarak. Pudno ka diya nakitam asimrek ni Daryl iti silet ti parokyano yo? Wan sir. Nagbayag pa'y nga rot iti silit ti parokyano. Siguro may isa nga oras, sir. Apay asimrek ijay? Diyak mo apo polis. Nalpas mat ang nagdalos ni Tony. Idi kwan, siyak mo tinang sukat iti abbong ti kama. Idi nalpas kami ang nagdalos. Simublat mo't. Anya nga oras analpas kayo nagdalos? Ken nang sukat iti abbong ti kama? Agarop alas 11, sir. Kalpasan ti panagdalosyo sa simrek ni Daryl akas iti kunamot ni Tony. Wan, sir. Dua kami pa'y nakakita asimrek ijay silid. Sika ti nakakita iti panyo iti bag ni Daryl. Wan, sir. Idi imbaga ti parokyano nga awanan ti kwartana. Napan ko kinita ti bag na kat adda ijay ti panyo ti parokyano. Apay adi nagdagos mo anapan kinita ti bag ni Daryl? Tapno agbirok iti ebidensya, sir. Okay. Anya ti bado ni Daryl iti daydi agundaway? Anya ka di itayon ti bado na aya. Kasla nangisit ti pantalon na. Nangisit matla ang ti bado na, sir, ti t-shirt na. Adda pa igam na atwalya, iti munag. Sa dino ti ayan mo idinatakawan ti parokyano yo? Agdaldalosak iti may kaduakad sa aran, sir. Ayan ti seled ti parokyano anatakawan? Iti umunakad sa aran, sir. Saan asyak tinagdalos, iti umunakad sa aran. Anya nga oras anatakawan ti parokyano yo? Saan ko nga mo, noan niya nga oras anapukaw, sir. Ngam idisimbang pati parokyano, iti oras ti alas 12. Imbaga na amapukpukaw ti kwartana. Asino tinagdalos ijay? Saan ko nakita? No ni Tony, wenno ni Josie, sir. Ijayak ngamin may kaduakad sa aran, naglinis. Anya ka di ti resulta ti investigasyon? Saan ngagsusurot ti bagbaga dagiti dua? Masapol sumalang damanan iti investigasyon. Sige, kayat ko asumangudan iti investigador. Tapno maamuan no asino ti akin aramid. Wen ma'am, tapno saan ang madadaal ti reputasyon ti hotel mo? Diyak kayat arumwarda ito'y nga isyo. Ta sigurado ang madadaal ti hotel ko. Kayat ko ang marisot adagos. Itinwayat ko nga investigasyon. Madlaw ko nga inosente ti suspek. Kasta ka di. Kasta mo ti atap ko. Sigod ngamin anasingpat ni Daryl. Nakasaom ka di ti boss mo, anak? Unanang, at dapat nag-imbestigar kada kami di hotel. Kat, anya ti resulta ti investigasyon? Sumango kami pa'y kano iti investigasyon, nanang. Dahil tamo ti imbaga ti polis. Ay, sapay ko ma.
tamaduktalan nga awan basol mo. Huwag nga ron, nanang. Nagrigat ti agbirok iti sabali at trabaho. Nang runa, no addama di a record. Inkarkararag ko, asapay kuma, tasaan nga agbaligi tinang padakesken ka, anak ko. Uray siya, nanang. Day tamot ti ikarkararag ko. Sigurado lagi di maikat ni Daryl iti pagtrabahuan tayo. Awan duado Imbaga nga agarop may nga oras na iti unag ti siled. Ha? Timbagak met, ket 30 minutos. Ada ka di pa'y nabatikan ka akwarta, iti inalata akwarta ti parokyano? Saan ko pa nagasto amin? Adda ngamin pangikatanga. Uray siyak mat adamot pangigatanga. Ay, piman met ni Daryl. Maawanan na di na oras, iti trabaho. Angem data Adala ta trabaho ta. Nalaing tamot ang nakapanunot iti pamuspusan, tapno saan amaduktalan at data tinagtakaw. Di ko nada nga ruden. Pagbiyagan, ti kinasika. Ita ti papanyumanan ije presinto. Apay amapan kami ijay, boss. Saan ka di analpas ti investigasyon? Ni Daryl ti agtatakaw? Saan pa'y analpas ti investigasyon? Saan ka nung amin nga agsusurot timbagbagayo? Anya ti kaya Diyosawan, boss. Basta mapan kayo ijay. Mapan mo't ijay di Daryl. Maminsan pa'y apagsaludsudan da kayo atalo. Ay, kunak nun alpasan ti investigasyon. Agsagana kayo kit din tamapan kayon. Wen, boss. Inakibaga ka ni Tony. Di namot amo amapan kami itang ije presinto. Kumusta nga'y tinapanan nyo, anak ko? Ay, mas daawak. Nuapay nga ulit-ulitan dati sa ludsod da, nanang. Sinong batak lang arodan idin, damagan damanan. Nay, apay nga'y akasta. Apay nga ulit-ulitan da. Madanaganak nga rod, nanang. Apay, binalbaliwam ka de, dagiti insungsong bat mo. Saan, nanang? Noan niya tipudnoan na pasamak. Isutimbagak. Dagiti nga'y kakadwam. Anya nga tamot timbagbagada. Duada amang ibagbaga. Anakita dak kano asimrak iti siled. Anakapukawan ti kwarta, nanang. Ay, delikado kan samutan, anak ko. Anya ti resulta ti investigasyon. Inosente ti suspect, madam. Iti napasamak ng investigasyon, may maysa ti sungbat ti suspect. Idinto tatidwa, agbaliw-baliw ti sungbat da. Kunakon kat. Nasingpot ngamin ni Daryl. Numangyuli iti darom tinatakawan, datoni kan Josie ti rumbang amay darom. Masigurado kasaanan amang yuli iti darom. Anya nga rod ita ti aramida, madam. So kataklaangan ti kwarta ti parokyano, tapno saan amadadahil ti hotel ko. Ket, dagiti dua at trabahador mo. Ikatak ida. Pabayadak ko mati tinakaw da, ngam amok nga awan pagbayad da. Nasaya at tanda kayo amin. Adda importante nga ibaga. Madusa ka din ti agtatakaw, boss. May balod ka din, boss. Tapno saan amadadaal ti hotel ko, sino katak tinapukaw. Saanen nga agdarom tinatakawan. Ay naggasat mo tinday tang agtatakaw? Apay adi na indarom. No sa anak amanang nga asi abos. Siyak kumati mang ipabalod kadagiti agtatakaw. Ngam saan ko nga aramitan. Ikataklaang dito'y hotel ko. Ipabalod mo. Tapno saan nga gruam, boss? When boss, ipabalod mo. Kaya't yu ka diti may balod, Josie, Tony. Ha? Anya ti kaya Diyosawan, boss? Iti naiwayat ng investigasyon. Inosente ni Daryl. Da kayo adwa ti sospek. Boss. Ala, agawid kayon adwa. Saan ko akasapulan tikas kada kayo nga empleyado? Pumanaw kayon sakbay ang mga yabak iti pulis.
Iti amin nagundaway, saan amat maturog ti Diyos? Ammo na no asino ti agaramid iti dakas, kat ikan na iti pagnakman na. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagdarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, entay ibasa ti Proverbio 3, versikulo 27. Saan mo ayimo ti kinainbag kadagiti maikari iti daytoy, no adda ka ba alam ang mga ramid iti daytoy. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Nang yugak itinatang maway anak ko. Agyaman launay nanang. Agyaman na panunot yu ti mangyag itinatang dito'y pagnanagdan mi. Isupay mo't Nay, apay akas ta day taapok. Kasla adarikrik naod na mo't. Huwag nga rod nanang. Agurigor. Kat, ada ginatang yung agas. Awan pa'y nanang. Ay oo na yan. Gimatang kayo kumamot Uray kayat mi ti gumatang. Awan kwartami ita nanang. Nilakay mo ngay. Awan tangdan na aya. Saan pa yan nagsweldo nanang? Ay, ala nga roti kakaiso na akwarta ka. Taing ka gumatang iti agas na. Siya kunti mga iwan kan kwa na. At damit gaya man ginatang mong agas. At apay prutas. Kunak mo nawang kwarta maway. Kwarta ni nanang tinaygatang kadagita, Lari. No kasta imay ni nanang dito pagnanaadan tayo? Hawan lakay. Naimbaglangan ata imay. Kay, kumusta mo tanti guri-gur ti anak ta? Bimabamat. Ngam adalat ta. Masapul ang matutukan. Nasayat mo nga rod, no da nagbaliwan na. Ada naluto amakan? Ano sampay lang ti agluto lakay? Ne, apa nga di ka nagluto? Saan kun anasango tay nasikasok ti anak ta? Ano sam ti agluto kunak manan? Bumawi to, inton maimbagan ti anak ta. Naimbaga bigat mo, Manong. Anyat masapul mo, Joel. Nangyagak lang iti prutas kanatang. Isungamin ti bilin ni nanang. Idisumpay la dita. Adda ka din ni Manang Mawi? Nakaturo pa lang. Ada masapul mo kun na? Awan mo't kindi, Manong. Anyat araramidam nga rod. Pwede ka pala pumanaw iti sang wanak. Awon, Manong. Di ka mandanagan. Sa anak ngagbayag. Agpakadak nga roden. Tadapay na patag-apagnak. Asino ti mawag? Te kasinsin ko. Ada ka no pagtrabahuan mi iti lugar dananang. Kat nakuna na amayat ti sweldo ijay. Aya? Isuan na panunot ko. Ngay ijay tayo ngagnaed. Awan mo't ti pagtrabahuak dito permanente. Oray caretaker tayo iti dito abalay. Kayan libre ti panagnaed tayo. Kat agrigrigat tayo latamay. Kurang ti matgadak apagbiag tayo. O sige. Noanya ti amom apagsayatan ti pamilya ta. Iso ti aramidan, lakay. Agnad tayo pala ijay dananang. Anusan tayo, tawan mo't bukod tayo abalay. Anya nga oras ti rubwat yaw anak kaw. Inton madamdaman nanang, 11:00. Sigurado kayo ka din iti dayta a desisyon yaw. Diyon kaya ti agnaud ditaw. Wan nanang. No ijay lugar da Lari ti pagnaidan mi. Ada pagtrabahuan ni Lari. Sigun iti kasinsin ti asawak kat dakkel ka no ti masweldo da. Makaurnong kami tulakit di nanang. Sa bagay mo't kit day. Di kay madanagan, taka na yun to ti umawag. Ngagananad kayo nga road anak kaw. Wan nanang. Ay wan gayam.
Da kayon ton ti makaamo a makisarita iti makinkuko iti balaya pagnanaidan mi. Kalaat mat ngamin a nagdesisyon ti asawak. Pagimbagan ti pamilyayo dayta. Iso nga awan dakas na. Ngala, agan-andad kayo, anak ko. Lari, anak ko. Naimbag man tayo manugot ni Mawi nga agnaid kayo dito'y balay. Wenata mo na mitla nga awan ti mayat a pagtrabahuak iti lugar da. Ay, amangan kunak no maikawa. Amangan no saan a komportable dito'y. Kanya kumaga po nanang. Wen taada ak akabalayaw. Awan pagpilyan na tamakikabkabalay kami mitlaeng. Saan mo't na mabalin na papanawon kayo Ay, sa anak matkit di nga estrikto. Ni Mawi ti makikabkabalay, iso anasken nga rod nga iso ti agad jas, saan ada kayo? Nay, agturong ni Maawi dito'y ayanta. Agulimbagkan. Taamangan numangag na ti pagsarsaritaan ta. Kat panunutan na ada sa katao. May mayat lang nung mangag na. Iti kasta, amo na ti pagluglugaran na, nanang. Ito lang ti may tadkukan ka. Makamu ka namang i-budget. Apay aday to'y laang lakay. Ti kagudwa ti sweldo, kat para matitibagi ka. Ha? Di ka nagreklamo. Noon niya ti adda, iso ti anusan. Nayunam ko ma. Tatidad do ma. Pagnegosyo. Anya? Agnegosyo ka? Wan tapno damat pa ka kumikumak. Manoy, ati ka sa pulam. Sika, no manuti ka ba alam nga itad? 3,000 ti may pabulot ko. Ng bayadam to Wan okay lang mat. No dagasgasat na kat agbaligi ak iti planok. Isublik ti kwartam lakay. Agbaligi man kun saan, ay kabayadam lata ti kwartak. Kalpasan ti 10 atawan, at damit balay maid. Wen nga rod, anak ko. Naimbagkat ata nagagatak ngagtrabaho nanang. Uray ni bakit mo. Dakkel mo tinaitulong na. Iso an alpas ti balayo. Adamot online business na. Dakdak lata nagastos ko Ti panunuotem latan kat tinulungan na ka ni bakit mo. Anyat kaya Diyos awin? Utang ka, ti panang tulong ni bakat kanya. Saan akas ti kayat ko asawan? Tilaang kanyak, kat maapresyar mo kumamot ti sakripisyo ni bakit mo para iti pamilyayo. Mangrugi kayo man nanang. Diyos para kan ka, Mari Betty. Agyaman naklaunay, Mare. Anya ti maipay ko kan ka. Awan matkit di. Imayak laeng takayat ka asarungkaran. Nabayag matan idinaudi ang nagsarita ta iti personal. Wen tabisi ka mat ngamin iti trabahom. Ada nila kay mo? Awan Mare. Ada trabaho na ita. Ay, nasaya at mat nga rod no kasta. Maibagak ti kayat ko nga ibagakan ka. Apay Mare. Kabutag mo nila kay ko. No daddo mangamin kat sabali ti panangkita na kanyak. No kasta ngagkuykuyog ta. Ugali ng tikas jay. Iso apaspasin siya amlatan, Mare. Ni, apay nga nanang. Saan mo ito na maikati uwikyo? Awan nga rod, anak ko. Anya nga tan, wag pa-check up kayon. Ay, iso pa apaggastusan ta, anak ko. Ay na, adda kwartak dito, nanang. Ay, saanan, Joel? Idulin mo lang ang ganti kwartam. Ay, siyak matan ti madanagan, nanang. Hambok naman o ti sweldom iti may sangal daw, anak ko. Ano kurang ti kwartak? Awagak ni Manang Mawi. Agpatulong akan kwa na. Ay, saanan? Ang mga nuwada maibaga na asawa na. Adamot negosyo ni Manang Mawi, nanang. Uray pa'y. Nariga ti makiapapa, anak ko. Agpalas kayo kit din, nanang. Tagpakita kayo iti doktor. Nabayagan day tang uyakyo. Ang mga noon yapay ti mapasamak kada kayo.
No saan kayo nga agpa-check up? Anya ti kunam, Joel, ading ko. Adda kayo dita ospital ita. Un manang. Ni, apa yan? Ano ni nanang? Apay nga adda kayo dita. Impa-check up kun tasaan mo tanamay katiuyak na. Kat, anya ti imbaga ti doktor. Kuah manang. Adda in reseta dang agas. Ngam kurang gayam ti kwartak. Mano ti kurang? No adda 500 mo dita. Mabalinan day jay manang. Adda pagjikasyan dita? Agbiro kak pailaan. Agbiro ka nga rudan. Tapno may send ko ti kwartakan ka ading ko. Mangisendak iti 2,000. Jay sobra, igatang yo iti kasapulan ni nanang. Agyaman ak launay manang. Awan anyaman na ading ko. No adda kasapulan yo, ag-message kalata kanya. Sino ti kinasarita mi ti cellphone? Ay, kwala kay. Ni Joel akabsat ko. Anya ti kahit nasawan iti nangag ko. Dumaw dawat iti kwartakan ka. Wan, ngam di ka madanagan. Takwartak ti itad ko kadakwada. Ay uray kwartam. Anya? Sana mabalin namang tad ka adagos no adadawatan da. Panunuto matalo ti anak da. Amok da italakay. Ti kwarta amat gadam kat para iti pamilya ta. Sana para iti sabali a tao. Nawatam. Ni, saan mat asabali a tao da nanang kanti kabsat ko Imbis nga itid mo kadakwada. Idulin mo iti bangko. Tapno dagastusan dagiti anak mo. Amo ka nang tad kamanan iti kwarta iti kabsat mo. 2,000 lang tin-send ko. Di ba't imbagakan ka nga ibang kumlangan aya? Na, ita lang ang makatulong ak iti pamilya, Clary. Ibagam ngamin iti kabsat mo trabaho. Sana day tamang namnama iti kwarta nga itid mo ti paglaingan na. Tapno ibagakan ka, namindwala ang anang tedak iti kwarta kadakwada. 5,000 lang dayjay lakay. Day ta ti jacket kun kakit. Apay akasta ka. Apay alapdan nak atumulong iti pamilyak. Kat kwarta nagrigrigatak matititad ko kadakwada. Kasumungbat ka pailaan. Nalipatam samat. Nga idida tayo ti awanan. Kat ninanang kanti kabsat ko ti timulong kada tayo. Daka mo kung ka. Kat kas anak kan kabsat. Karbangak matitumulong kadakwada. Di ka madanagan. Tasaan nga abusado dagijay. Agpatulong dalaang kanyak no talaga adidan kabailan. Da kayo mo nanang. Anyat aramay din yun dito balay. Umayak lang kumamakila ba? Ang nangag ko ti panagapayo ka ni bakit mo? Noon niya tinangagyo. Di ulatan ni kaskaso nanang. Lare, anak ko. Apay ka day, akasta ka Unatag dawat mo tan iti kwarta dagi at tao. Panagkunam ka day, kat maiparbang ti kastangar arabidam. Panagkunam ka day, kat nasaya at alapdam ni bakit mo at tumulong iti ina, kan kabsat na. Makinagaw da pa'y kidi. Saan adakes, nusubadan nyo ti kinaimbag ti pamilya ni Mawe kada kayo ide. Di mo lapdan ni bakit mo. Ta saan tayo nga amo ti sumaro no ama pasamak iti biyag tayo. Amok, mairuam da nga agdabudawat. Inton kuan, kanayunan danton ti dumawat iti asawa. Ay, kasanunudom tento met ti aldaw. Asyak nga inam ti agkasapulan iti tulong. Laglagi pem anak ko. Saan amay maysa ti aldaw? Anya ti kunam, Mare? Saan akayat ni Larry at tulungan ti pamilya? Wan Mari Betty, makaungat pa ikit di kanya. Ay, una yan dayjay nga asawa. Iso ano duma, pasikreto langan amang tedak iti kwarta iti kabsat ko. Numaamuan na ngamin katapaan na. Ay, tulungam lata ti kabsat kantinam. Di mo patpat dyan dayjay alari. Wan Mari, aramidag lata ti pagrabangak, kas anak kan kabsat. Ay, no agsasaw dayjay nga asawam, kunamlan asino. Nalipatan nan samet, adana na Lucia kan Joel akabsat mo titimul tulong kada kayo. Idinagnaed kayo iti lugar tayo. Dayta ti di na mapanunot, Mari. Managim bubukod ti asawak.
Tila ang bagina ti pampanunutan na. Oh, apa yan, Larry? Kasla madanagan ka mat. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo aya? Adda ka nun ni nanang iti ospital, bakit? Anya? Apay, anya tinapasamak ka ni nanang? Nabangga ka nung arod iti motor. Anya? Inak iti ospital. Sumuro taklakay. Ala, agrubat ka nga roden. Anya ti ibagan? Bakit? Pautangan na kuma. Makarwar ka din ni nanang? Uwin, ngam kurang tiinted ti nakabanggakan ko na. Saan nga umda sa pagbayad tayo? Dapay matkortak dito eh. No kasta, pabuludan nak, bakit? Itad ko. Tulong ko matan iti inam Total, nasayat mo't ni nanang mo kanyak. Agyamanak, bakit Agyamanak, maawatam ti sitwasyon mi ita. Katsapay la kuma. Tano ag kasapulan mo't ti pamilyak. Di naklapdan at tumulong kadakwada. Magawid tayo, nanang. Ay, nakabayad kayo ka din, anak ko. Uwin, nanang. Kwarta ni Mawit idaduma, pinagbayad mi. Ay, makitam day ta akinaimbag ni bakit mo. Uwin, nanang. Saan nagdwa-dwa at imulong kanyak akatugangan na. Amok day ta, nanang. Amok ka nasaya at tao ti asawak. So akas jay kumamot ti aramidem, anak ko. Di mo lapdan ti asawam at tumulong iti pamilyana. Saan asika ti agbalin alapod, tapno di na maaramid ti pagrebengan na kas anak ken kabsat. Oo, nanang. Kasta ti aramidak. Ay nasaya at matno nakaamiris kan anak ko. Saan nasaya at ti agim imot. Iso nga ilugar mo ti kinaimot mo. Amangan no di mo mapuutan. Kat day tanto akinaimot mo ti pakaisagmaka. Di mo ipaidam ti tulong akabaalamot nga ipaay iti padam a tao. Laglagi pam at ikinaimbag nga inaramid mo ita kat agsublinto matkan ka iti umno a tiyempo. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, hintay basa ti Proverbio 21, versikulo 13. No di mo ipangag ti asog tinapanglaw, saan kantumet ama ipangag, inton sika ti umawag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay ka di akas na ti itsuram asim mangpet lakay. Awan tinasweldo, bakat. Taapay, saan ka di akatapusan ita? Delay ka no ti sweldo. Tawan ka no pa'y tinalako a produkto. Saan ka no pa'y nagbayad ti bayar? Apay ka di akas na ti ugali ti boss yo. Mabalin ayamat ama delay ti panangan ti pamilyata. Adu mo tinaaramid at taylaan ay deliver. Ngam no apay adida kang pasweldoan. Ay, awan sama ti konsensya ti boss mo. Diyay la pagsayaatan ti bagida ti amuda. Wan nga rod. Imposibleng awan kwartada. Kasano itahan? Awan ti iso amin tayo. Agraman bagas. Padasak ti mapan umutang kadagiti gagayam ko. Nagpasweldo ka ka din. Apay ko, ma.
Salpay, ta iso pa'y pulseto, bangko. Sakbay mailwa kwalta, pa sweldo, kadagiti mamilmilaw, trabahadol. Oh, naimbag matag pa data iti kapanunutan. Nung amin irwar adagos ti kwarta na i-deposit iti bangko, 1% na. Eso agulay trabahadol. Walay pagagana kwalta, sakbay mangilwalak. Mang panunot takit di iti pamuspusan. Tapno pagganansyaan tayo, dagita at tao. Ha? Kasaro ko, ma. Ti anak ta ti pagdamagan ta. No kayat na nga imanihar ti dakkel a pagtagilakwan. Uray utangan dagiti empleyado, ta ibawas to iti sweldo da. Anya di ko na, mama. Mangipatakder tayo iti supermarket. Wen, iha. No saan tayo pa'y aswelduan dagiti empleyado, kapilitan nga umutang da iti supermarket tayo. Mayat ngang paiso. Ket no utang, nangingina basit. Adumanan ti maganan siya. Aglako tayo iti bagas kan aminan a basic commodities. Kapilitan nga umutang dagiti trabahador, tamadili iti sweldo. Mayat day na panunot mo, mama. Adamat jedaan a bodega. Iso ti pagkargaan iti stocks. Bagas kan iso aminan. Talaga amayat tinapanunot ko, iha. Ibaga tayo kadagiti empleyado a mabalinda nga umutang. Ibawas tayon tumat iti sweldo da. Agsipod ta utang, nangingina. Wen. Iso ang makaamukan amang i-process. Mangkontak kanto iti umay agi-deliver iti stocks. Areglado, mama. Ado ti gagayem ko a connection ko para kadagita bambanag. Nalakalaang ti proseso na. Sa kukon karton mo tindi saag mo. Anya ka di dagita. Bagas kan groceries, impautang ni boss. Ha? Kayat mo asawan? Imbes nga itida sweldoyo? Pinautangan da kayo? Kapilitan nga imutang kami. Tawan kat nga rod igatang. Ay, nalabos matdagitan. Naadamat gayam ingatang da iti ado nga stocks. Di, inpasweldo da kuman kada kayo. Makitan to Numano ti ibawas da iti sweldo mi. Saan anain kalintagan ti aramid da? Kasanon ti agad-adal nga ubing. Ti masapsapol da iti pagadalan. Agpatingga tayo lang nga agreklamo. Tawan ka ba ulan tayo? Agtutulag kayo kadag iti katrabahuam. Tamapan kayo iti dole. Ngam, kasanon no iso ti pakaikatan mi. Dayta tirigat na kada tayo amarikrigat. Ilupit-lupit da tayo latan. Aganos kan bagat. Imbag, taadda da ito'y bagas nga ilutom. Madili sweldoyo, saan man na nagbayad dagiti bayals. En kayo mangala masapsapol yo, supermarket. Sana balit a kumpleto mat magkatang ichay. Boss, mabalin ka diti bumali. Kasapulan ngamin dagiti anak ko ti kwarta. Hindi kakari baka awat sa tsako. Awan kas. No di mo kayat umutang supermarket factory. Ulay madakas. No mabalin ko sir. Bumali ka. Kasapulan ngamin dagiti anak ko ti kwarta. Basta kulay ka. Gam no awan kas. Babayakan. Awan mabalin ko, sir. Umutang ka. Tawan mat nga rod pangalaak asabali. Madla kayam. Ado pala altem. Dos tolpo ka olas. Sorry, boss. Awan ka di pa'y pagbayad ko, tatang. Mangyaremedyo akpay, anak ko. Saan apinatgan ti bus mi tikid dawag? Imbagak iti kaadalak ti ugali ti busyo, tatang. Ha? Ni, apay nga imbagam. Matulungan na tayo ti amana, tatang. Ta abogado. Ha?
Abogado ko nam. Uwan tatang, imbaga na iti amana, kat nasaw ti amana, asan arumbang day tang aramid ti busyo. Kwa, anak ko, kayat ko akasarita, day ta ibagbagang abogado. Masulurak dahil sa Santiago. Ado amura. Apay adi mo pa'y laikatan. Ito naglilipay maminsan. Talaga ikatek. Makita man wanya alamidan na. Amang anak parinto mga pakaasi. No asino ti agin lalaing. Ikatem iti trabaho. Ado dita ti mabalin a matangdanan. Agbalaw to dahil chay. Awal to trabaho na. Maalala ti agin lalaing. Awan mo't nga ron ipakita na alaing na. No di kat ti kinamarigrigat na. Suron kon. Napaltakmat akong kuray. Alisto agilolyo tela. Ngam nalaing agliklamo. Ang kastamot nga ron anariri ako nam. Iso nga ron masulolak kan kwana. Nakasawom ka diti abogado? Wan bagat, kat si dadaan at tumulong. Insuro na ti aramidag. Anya ka no ti aramidan nyo? Alukuyek kano dagiti kakadwak nga agreklamo. Pagpirma kano ida, itad kunto ti mapirmaan iti abogado. Saan ka nga taamadaksan? Imbaga na, ano kano ikatanak ni boss? Adda kano itad na pagtrabawak. Kayat mo ka dito umakar iti trabaho? Kayat ko, hanggang sakbay na, aramidat ti rumbang para kadagiti kakadwak. Sabagay, nasaya at itumulong iti kakadwa ang mairuruman. Agawaan nyo ti agtrabaho. Awan ti agpatay-patay. Wan boss, nalpasan na natarimaan dagiti tela iti pangalaan ti lugan. Kasta ka di? Ayan dagiti daduma alalaki. Adda agi karkarga iti lugan, boss. Katsika, apay nga da ka ditoy? Anya ti aramidam? Idi nakita kayong adda kayo ditoy. Imayak adagos, tapno adda masangputan nyo, boss. Agsubliak matla adagos, di pangikarkargaan iti tela. Sige, ingka nga rudan. Sayang ti oras mo no adda kalataan nakatakder dita. Inak nga rudan, no awanan ti damagan nyo, boss. Awan ka di tinaladaw itangal daw. Awan, boss. Adaduan naglangan, tamasakit da kano. Inton agimbagda, ibilin mo asaan da pa'y asumrek iti makalawas. Amangan no makaalis da. Narigatan, jak kayat nga adda masakit ditoy. Adda ka din nagpirma a katrabahuan? Amin da. Adu ti saan nga umanugot, iti patakaran ni boss. Ti mading aramin na. Agpulomot laang dagita abosyo. Agbalaw danto. Adda mapan ag-inspeksyon ijay. Ken adda mangimbestigar kadakwada. Anya nga ti aramidan da. Ado ti linapsing da apaglintagan. Day tati ko na ti abogado. Kitaan da kano, nuhos to amin a papeles da. Adda nga takurang na ti papeles da. Day tamo ti atapan ti abogado. Kitaan na pa'y kano amin, sakbay nga agiwayat da iti addang. Lakay, saan ka nga taamadaksan? Saan mat siguro, bakat? Sinalpaga. Apay imay dagiti tao. Asino at tao? Apay amariribukan kaunay. Takiti taga-ahet sa gobyerno. Kinita na lisensya kang permit. Anya, sapay saan napabaro ti lisensya kan permit ti factory. Kastamot tan ti supermarket, kan dagiti luglugan tayo. Maluktalan dato na bayag sa anay linyo. Mamangan pasalada. Kasano itan? No ipasalada paktole. Awanan. Masapol bayadan amin si palison pe empleyado. Ay sus,
Agasam nga iti ibayad iti separation pay. Ado pa iti empleyado tayo. Namuan na pa, saan tayo nagbayad pues? Takal bayadan tayo. Dagiti langan empleyado ti kasauta. Saan ta pa'y abayadan ida iti separation pay? Tagtrabaho damot lang inton maayos dagiti papeles. Aborido na kiti busmi, bagata. Anya ka di tinapasamak. Naduktalan, asaan dagayam ang nagbaybayad iti buhis. Kan saan daan nag-renew iti permit. Kan kastamot ng tilesensya. Naduktalan nga rod nga ado ti linabsing da no kasta. Ay, talagaan na ito lang dan, ti kinakusit da. Kunada siguro ako kwada amin a kanito. Di da mo adomtang ti panawon a maduktalan ti madi nga aramid da. Daytoy, kat babaan iti tulong ti abogado, nga ama ti kaadalan ti anak ta. Kapilitan ka no bayadak empleyado. Tano saan? Idalumdak. Sinalbag. Impaseradan ti factory kan supermarket. Masapol kano abayadan tapay ti separation pay dagiti empleados. Tapno maikanta manen iti permit amang lokat. Dakal palay ko taytoy. Dakal kantinan mapukaw. Talaga adakkel. Tipay multa ta adi nagbaybayad iti buwis. Agraman lisensya ti delivery truck. Kan dagiti luglugan tayo. Sakit ulo at talaka. Buisit tubat dagita mamil-milaot. Agpakpakasak lang aludan. Didak pa ipangag. Uray siyak, nakisao ak kadakwada. Ngam didak impangag. Nagbalindan at tulang. Adadagaya may kolbo ni Koso. No saan sayaatan makilangan maliglig at trabahador. Saan anaduktalan dagitoy? No saan agapukadakwada? Inton mapalubusan mang lukat tamanan. Paliwanta na lamit ta. Anya pa'y ngay no di kasta. Ad-adda amapukawan ta. No di ta agbaliw. Itaka diti ipapanyo iti opisina ti Dole, tatang. Una na ka, bayadan dan ti separation payment empleados. Tatang, mangrikap ka din ti factory, kan supermarket. Mapalubusan amang lokata. Nulakat bayadan da amin, dagiti rumbang ababayadan da. Kuna ti abogado, akablaawan ka kano. Tas sikatinang idaulo iti amin, tatang. Apa siya ka? Saan ka no naduktalan ti dakkel agatad ababayadan ti bus mo? No di ka naggunay. Kwa, anak. Kinapudno na. Nabang-aran tirik na. Idi nakaaramidak iti pagsayaatan para kadag iti mailupit-lupit apadak. Sigurado ang maragsakan damat. Taddan pangrugyan da. Aging ga makabirok damanan iti sa bali a pagtrabahuan da. Wan anak ko. Naragsak da amin, idi agsisina kami. Nagyaman da pa'y Ay na, kastoy gayam ti marik na, no makaaramid ka iti nasayaat. Aywanan ti apo, ti tao a mairuruman. Ti manggiruruman, agpullo intun madanon ti tiyempo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag.
Nainbag nga oras kada kayo amin papagayam. Inta ibasa ti Lucas Kapitulo 12, versikulo 15. Kat kinunana kadakwada, anadanyo ti bagbagiyo, manipod kadagiti amin, anaagom at arigagay. Ngamin iti panagbiag ti tao, saan at ikinaado ti sanikwa, ti linaon na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Kenya. Nalawang ang paisoday di adaga ading ko. Wan nga rod, manang. Isa masayangan akmat. No apay ngamin nga insalda ni nanang Insalda na Tapno adda allowance kan pang tuition ni Freddy akapsat ta. Naimbag kumamot no dakkel ti suswelduan na ita. Kasano kuma? Kat karugrugin na lang iti trabaho na. Iso kumatirumbang amang sakay ti day di adaga. Awan ngamin kwarta na, manang. Anya nga rod. Sakaunta ka di wano saan? Sayang ngamin day jay. Oh, sige. Pag tinulungan ta sa kaunti daga tayo. Ay, makapasuron mo't ngamin day ta ka Freddy. Kasaritam nga rod ni nanang, manang. Ibagam kan kwa na, ti plano ta. Nanang, imayak, tanapatag ti ibaga kada kayo. Anya ti ibagam, Fatima anak ko. Sakaan mi kan Marilo, tinsaldayo adaga. Ada kwartayo aya. Kati pamuspusan mi sayang mo day jay. Kasarita yun ni Fred Tanuan niya ti maibaga na. Pagsaritaan yung agkabsat, tabaring adda may tulong na. Ay nananang, awan matla ang kwarta day jay at tao. When Ay na, da kamin kan Marilo ti makamo nanang. Bala, ada kayo dayta. Ngamsapay ko ta saan aday ta titulo ti pag-aapahan yun tao. Nasabat ko ni Manang Fatima di tadalan itay nanang. Naggapo ka di balay? Saan kayo kadi nagsarita ken ni manang mo, anak ko? Saan mat ngamin asumungbat? Ay, Anya ti may naimbagaya nanang. sa kaenda kanu ken manang mo Marilo ti daga tayo nga insaldak. Tigayam daga ti makagapo. Wen anak ko, imbagak mo ta kasarita da ka. Jak mo, kadagi jaya kakabsat mo. Pasensya kayo nanang. Saan ko ngamin akabaalan asakaan ti daga tayo. Tadwa abulan ko lang iti trabaho. Awan pa'y urnong ko. Maawatan ka, anak ko. Agrubwat ako lakay. Papanamanan. Itayan ti kabsat ko. Nalipatam ka din, jain bagakan ka. Sa kanyo, ti dagang insalda ni nanang. Wan, Nakasari tayo ka din, tinangisaldaan na. nalpasan Kisayak ti savings tayo. Ta isupay ti pagbayad ko. Mano aya ti bayadan nyo? Ay na daw nagadulakit din asal sa lutsudom aya. Basta ribo Tapno ibagakan ka. Saan basta-basta dayjay adaga? Mabalin mat nga ibagam itinasayaat. Indakon. Ang mga noan niya pa iti pagturungan dayto saritaan. Nalpas matlaangan. Pagbingayan tan ti daga. 50-50 ta 50-50 mo ti bayad ta. Ay, wen manang. Di ka madanagan. Nasaya at mat nga rod no kasta. Kasarita tanto ni nanang. Iso na laang, tama nga no agriri ni Freddy. Apay ko mga agriri dayjay a tao. Kat data mo tinang sakay iti daga tayo, isalda, tapno laang ada pagadal na. Kasano laangan no? Ay, agraraman kit di dayjay ipilit na ti makibingay. Kat saan mo't nga iso tinangsa ka. Asino nga ro ti makisarita ka ni nanang? Siya, wano si Kalatan, manang. Si kalangan. Anya nga iti ibagakkan ko na. Ibagam nga ilakad tayo ti papers na. Tapno maalatan ti bingay ta. Ti istorya ni Pasing Kanyak. Nabayadan kanumot da Fatima ken Marilo ti insalda adagayaw. Nabayadan da siguro na. Naibagada nga minasa kaenda ka no. Ay kinasaya at matano kas tamare. Ay, madanagan aklaang pare.
Anya nga iti pagdanagam. Wala, tama nga no dayjay matan adaga ti saanda pagkikinawatan nga kakabsat. Ay, day talaang Kauray talo no awan ti agpakumbaba. Talaga nariga ti aganawa. Sa bali nga minti panagsa sa udapati maken Marilo, pare. No sakti sika, ununa umon idamare. Ibagam no anya ti rumbeng nga aramiden da, iti kasta, maliklikan ti saan na pagkikinaawatan. Ti titulo ti dagangay. Adda ditoy, nanang. Butoy nga rudan, ta idulin ko pailaang. Apa nga idulin mo nga, nanang? Wala, tapno saan kayong aga-apa? Di kay madanagan, tanumano ti binayadan niyo ken manang mo Fatima. Maisublin to kada kayo. Ay, sana mabalin ti kasta, nanang. Anya? Ti plano mi kanimanang Fatima, kat pagbingayan mi ti daga. Kasano nga imat ni Freddy akabsat yaw? Uray awan bingay na, ta isumat tinangusar iti kwarta. Iso ti makagapo, no apay ana isalda day dya adaga. Ibingayan yu latta kuma, takabsat yu dayjay. Ay, naglalaingan nan ngay, nanang. Da kami tinangsaka iti dagaan ay salda. Sa ita, mairanod manen? Sa urmat Uray dakdakkel ti Bagyo Ay saan, nanang? Saan kami nga umanugot akasta ti mapasamak? Da kami tinangsaka. Iso nga addamot karbangan mi nga agdesisyon. Limabas ni Marilo dito'y balay itay. Kanda kami suot, kan kaslada kaapan na. Nasakit tinakam na kanyak, pare. Nay, itay niya agapaw. Gaputa saan ko pinagustuhan iti kayat da mapasamak. Ay, no kailangan kan kamaray. Mabalin na maamuak no anya ti kayat na mapasamak. Gaputa isuda ken manang na Fatima tinangsa ka iti daga na isalda. Ti kayat na kat pagbingayan dala ang adwa. Na, kasano nga imat ni Frede? Day tangarod, pare. Di da kayat nga ibingayan ti kabsat da. Ngamin, isu ti makagapu anay salda day dya adaga. Anya? Saus. Gamrod mo't nga rod dagitang anak mo, amare. Ay, huwag nga rod, pare. Agparikutakit din ita. Makapasuron mo't dadya Freddy. Apay ni Freddy. Anya tinaramid na apakaasaram launay. Kasanumot ngamin. Kinasarita ni Marilo ni nanang. Katikayat na kano, ibingayan mi ni Freddy. At damat punto ni nanang. Masapul nga ibingayan yun ni Freddy. Ngamin, kabsat yumat dayjay. Apay kuma, katda kami ken Marilo tinang sakay iti dayjay adaga. Iso tiga po na ana isalda ti daga. Ngam di namot ko na, nasakaan na. Kaano laang matanang rugi iti trabaho na. Awan kit di bibiyang na iti dayjay adaga Ti kayat mo asawan? Bukudan yu ni Marilo dayjay adaga. Wana, pagbingayan mi ken Marilo, tano awan kami. Awan timang sakay iti dayjay adaga. Si bibiyag pailaang ni nanang. Ngam ti kayat yu, katda kayo ti agdesisyon? Ay na, bakit? Kinagamrod ti kasta. Anya ti inpakpakan mo ken nanang sika, Freddy? Anya ti kayat mo sawan manang. Apay akas talaonay ti panangisakit na ken ka. Awan amok di tamanang. Awan mo ti dakas ngar aramidat. Nupod no ti ibagbagam kanyak. Kasaritam ni nanang. Ibagam ken kwa na asaan ka nga interesado iti daga tayo. Di bali kasi ka mo tinagnumar idi insalda ni nanang dayjay adaga. Ken maysa, da kami ken ni Marilo tinangsa ka. Saan mo't asika? Di kay agdanag ta sa anak ang makiinnagam iti daga. Nasayaat mo't nga rod no kasta. Kasaritam to ni nanang. Ibagam ken kwa na asaan ka nga interesado iti dayjay adaga. Nakasaritam ka din ni Freddy, manang? Wan nakasarita kon. Kat, anya nga itimbagana. Kasarita na kano ni nanang. Saan nga roden ang makiinnagaw iti daga? Saanan? Ni nanang ngay, imanugot nga agperma? Pilitan ta ni nanang.
Saan ang mabalin as saan nga agpirma? Di bali ata ni Freddy moten tinagibaga nga okay laang. Oray saan ta nga ibingayan. Dirugyan ta nga rudan ti mangilakad. Iti kasta, maitransfer ti titulo itinagan ta, manang. Amang ano agbabawi pa ni Freddy, kat ipilit na ti makibingay. Ita duty daw dawatan da manang Fatima. Ken manang Marilo, nanang. Ti kadidaga, anak ko. Uwan, nanang. Pirmaan nyo no niya ti papirmada. Ibagayo lang adida pakibiyangan ti daga na kaitakderan ti balay. No siyak, sa anak metlaangan nga agbayag. Ngam no umanugot akiti kayat dama pasamak. Kasano ka ngay met, anak ko? Diyak kaya ti makiinagaw, nanang. Isumot lang asan nga agpabak dagi jay. Wan gam. No dati asi ti hapo kat makaurnong ha. Makaipundarak tumot lang. Nariga ti makiap-apa. Nang runa no dagati saritaan, nanang. Amok ti ugali ti dua kabsat ko. Gamrod kayo nga agkabsat. Oy, Donald, agtal na ka man? Saan ang maiparbang ti kastang aramiden yo? Di ka agsasaoy ti kasta. Ngamin, mairanod ka mutlaang no maitransfer day di adaga itinagan ko. Ay na, saan pa'y anatay ni nanang? Ngam pagbingayan yun, tidaga? Kat, anya ti parikot dita? Mabalin matikas jaya. Kinagamrod ti kasta kunak manen. Apay, maitugot yu kadidagita addaga, inton matay kayo? Adda aya imbaga ka kasta? Ay na, baka... Magtalnakan ko nakmat. Di mula ang kayat adang ganti bagbagakan ka. Tamatam-tamaan ka. Nadama kong ilaklako kanu ti kabsat yu ti dagada, tata. Wine, pudno tinadamag mo, Freddy. Kahit interesado ka? Uwan ko matata. No, manong ata ati panangilako da. Talo atawanan nga agtrab-trabaho ka. Adamat siguro urnong maun. Adamat basi, tata. Ala, mapan ka iti ayan ti kabsat ka. Tada kayon ti agsarita. Iso na lang, tasaan unay analawa ti daga nga ilaklako na. Okay lang, tata. Tinapatag at adanto pagsaadak, mate. Adamat balayo na ka. Adang agpaiso, tata. Ang may-mayat, no, dahi tay pundar ko. Tadi tayo mo. Amang ano pag-interesan to man ang tido akabsat ko ti balay. Ken daga na batbati. Sa bagay matkit di Adda puntom iti dayta nga imbagam. Apay aginatag mo pa'y laang day dya adaga, anak ko. Uwe na taka sa pulak day dyan, nanang. Tatnandan tong pag-isadak iti kalapaw ko. Adamat balay tayo, May met-met lang no ada maipundar ko adaga, ha? Narigat imang namnama iti sanikwa. Nagrigatan nyo iti day di tatang. Agam. Awanan tingam-ngam, nanang. Sana balit na bayada kong tidaga. May mayatan ti kastoy. Nang runa. Tani, sa balit ti ugali ti dua kabsat ko. Sa bagay, adamot kit di puntom, anak ko. Ken, jak kaya ti makisubang kadakwana. Nagrigat ti ma-stress. Manang Fatima, nadamag mo ka di ti indanon da kanyak. Anya tindanon daken ka, Marilo, ading ko. Ti maipapan iti daga aginatang ni Freddy. Adda ginatang na. Adda kanumay. Naimbag man. Nangalaan na ngay mo't iti pinagbayad na. Dahita lang, ti Jack mo. Amangan no kwarta na, Amang ano yung pabulod ni nanang kunkwana, Saan tayo nga mo, manang? Asino ka no ti akindaga iti ginatang na? Kabsat ka no ni Tata Waldo, agayam ni nanang. Ni, amangan mo't no ni nanang tigimatang, kat ibagbagadala ang ani Freddy. Tapno awan maibagata. Tata Waldo, ada ka nung inlako ti kabsat yu adaga, pudno ka de. Ay, wan basang. Ni ading mautigim matang. Ni Freddy, wano, ni nanang. Ni Freddy Ay dakos ti agulbo, tata.
Pudno ti ibagbagak. Apay, hanya ti pampanunutem aya. Amangan mo't no ginatang ni Nanang. Kat impanagan dalaang iti dayja a Freddy. Kamalilauna iti adda iti panunot mo. Kwarta ni Freddy ti inggatang na iti daga. Ay, apay nga minakasta kayaw. Nusan ni kwa ti saritaan. Ti kayat yun samat kat sulwan yu amin akinabaknang. Lakay, nakitak ti daga a ginatang ni Freddy. Kat, Saan mo't gayam analawa? Nalawlawal at tamot, yarubayan tayo. kat, anya ko maitakan ka. Kunak ano nalawa ti ginatang da. Di mo ikumpara. Tatidaga ni Freddy kat nagrigatan na. Saan akas itidagam nga ipanpanakal mo anaggapo. Mangrugi ka man ako na akong Donald. Ay na, bakit? Saan laang matasanikwa ti pagbasaran? Tapno maibagam anaragsak kan nabaligi ka itibiyag. Anya saan? Kadno iso ti oso ita. Amom, bakit? Tipod no abaligi itibiyag. Kat saan ang makita iti kinaado ti sanikwa. Makita mo't lang da ito'y iti kinaimbag ti puso kan kinaragsak ti may sa atao. Anya? Isu asika, agbalbaliw ka kumaan, bakit? Di ka agbalin agamrod, tapno laang mapaadum ti sanikwam. Tasaan mo matlang ang maitugot dagita, numatay ka. Manang, nakita mo ka dit post ni Freddy iti Facebook? Wan, nakitak day jay. Kasla relax lang. Kaslawan parikot na. Wan nga rod. Ad-ado ti sanikwata. Ngam iso. Ngam apay akas jay. Wing nga rod Imbaga pa ni kasinsin Mary. Kat tikabsat taan ni Freddy ti alaan da nga speaker di ta high school no bakasyon. Iso ti guest speaker? Day tamo tinangag ko, manang. Mabainak nga agdamag kon kwa na. Tamangan no panunutan na abanbantayan ta tibiyag na. Nagasat mo tenda di akabsat ta? Sigurado, nga ado ti kalugaran tayo a proud kan kwa na. Iso nga iso ti alaan da guest speaker. Nang runa ita Tan na i-promote manan iti trabaho na, manang. Aywan, nagasgasat ni Freddy ngamdata. Tipod no abalegi kan ragsak. Kat makita iti kinaimbag ti puso, kan kinalintag ti aramid ti maysa a tao. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Selo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 15, versikulo 12. Ti tao at ibagi na titalkan na, saan na akaya ti paisuro. Pulos adi agkid daw iti pagmagbaga, kadagiti masirib. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya jay ko naman. Awanen ti trabahom. Ay, sapay dandani tayo agbayad iti abang ti kwarto nga abangan tayo. Kapilitan nga gawit tayo jay away. Anya nga ti pagtaudan ti pagbiag tayo ijay. Adumat ti aggargar din ijay. Kat nasaliwanwan damat. Ada ka di gardenam ijay no agawid tayo. Jakmot makatrabaho. Tadamot ubing awir ko. Padasan tayo man mati aggarden. Day tabasit nga urnong mo, nga ibayad mo kumaiti abang. Isu ti pagpuunak nga garden.
Namnamaam, aka ba ulam ti aggarden? Awan tumot ti panagtalak mo kanyak. Nalaing to'y asawam. Ala, aramid ti pakakitaan. Saan nga iti sa ulaeng? Kaya't mo asawan. Agian kayaw dito'y lugar tayaw. Wan tatang, nangina ti abang ijay syudad. Sa awanan ti trabaho kijay. Hindi pa ilang ay bagbagak nga agardin kalangan. Tadamat ti pabalin mo agardinan. Ngam impapilit mo matinapan ijay syudad. Kunada amayat kano ti agyan ijay syudad. Nabayag kami ijay. Ngam awan mat naurnong mi. Tapagabang mi matidaduma aswildok. Mayat no addaadal mo apagkarit mo. Ngam nuawan. Agpatingga ka lang iti nababa at trabaho. Agardin ka lang dito'y. Wan mat kidi tatang. Libre pa iti pagyanan. Awan abang. Isumat. Himbe sa pag-abang mo iti pagyanam. Idulin mo lang taramatem no ada emergency. Un tatang. Ayan na ka di titadyo agardinak, tatang. Ay, jay gardin, ijay Ijay asid agtibalayaw. Rugyak nga rodan agabyunan. Tamula akon. Agmula kagaya man. Agpaisuro ka ni tatang tapno saan ka nga agkamali iti panagmulam. Apay lang agpaisuruak. Nalaing to'y ashawam. Ay na, kulas. Kunam asaan ka unay anaggargarden. Tabarito ka pailaeng idi nagtrabaho ka iti construction. Adu ti amok at trabaho. Nabasak no kasano ti agmula. San unay ng amo ni tatang ti agbasa. Idinto tanalaingak. Adu ti padas ni tatang nga agmula. Apay, amom no kasano ti agmula kan mga sikaso kadagiti mula? Nalalaingak ngam ni tatang kunak tumat. Iso adakan ka, tanalaing kamot ako nam. Ipasigurado kan ka, amay mayato dagiti mulak ngam ti mula da. Kasta? Ay, makita no talaga nalaing ka. Ay, kan agpada samat ti imulayo kan ni tatang. Napan kami nagbayabas iti asidag ti garden ni Apong. Ngam apay nagpipintas ti mula na. Ngam jay mula tayo, tatang. Ne. Apay kumamay mayat. Kat inabunwak mo ti mulak. Jak amo tatang. Naggreen ngamin dagiti mula da. Idinto takas laagyelo matimula tayo. Ni, apay ngay. Gimatangak mat iti adu nga abo na. Inabunwak mat amin. Ngam apay ngay amay mayat timula ni Apo, ngam timulam. Panagkitam la siguro. Ngam uray kita May mayat to timula tayo, ngam ni apong mo. Pagkunaan nyo ngay, tatang. Nalalaingak matlaeng. Taadda pagbasbasaak, no kasano ti agmula. Ay, kasta ka di? Apay ngay amay mayat jay mula da. Panagkitam laeng kunak tumat. Nene, apay ngay. Napimpintas mo't nga agpayso ti mula ni tatang. Ay, saan nga taas sa bali ti inusar kong abono? Uy, saan na mabaling day tayo? Gumatangak pa iti sa baling abono. Taikak manen. Tapno maatiw ti mula ni tatang. Masapul sa anak apaatiw. Nalalaingak matlang ang ni tatang. Tadi na unay amo ti agbasa. Anya ka di dagito'y nakasango dito'y arubayan yo, nanang. Rugit dagiti manok dagita. Ilaok ni tatang yu iti dagasak bay amulaan na.
Isumot lang kayam nagmamayat ti mula na, tarugit ti manok ti araramaten na. Mayat kanukot ti rugit ti manok, ta saan amadadaal ti dameg ti daga. Kas naman ti makitkitak nga araramiden dagiti daduma. Laokan da ti daga iti rugit ti manok. Basit tulaangan nga abono ti ikabil da. Basbasit nga agpaiso ti gatangan nga abono, no ado ti mailaok arugit ti manok. Basbasit ti gastos no kasjay. Nalaklaka ti rugit ti manok ngam ti komersyal nga abono. Nangina nga agpaiso ti komersyal nga abono. Kaasi ti aggargarden. Intukat no lumaka ti presyo akit, logi man ang tinaggarden. Gasang-gasat ti aggarden. No maminsan, swerte. No maminsan, malas. Saan ka di anabiit pa'y nga inabunwam ti mulam? Apay nga aduman nanday taginatang mo nga abono. Abunwak manen tapno lumang to analaing. Ay na, arig na di pa'y imagsep iti mula ti abono nga inkabil mo. Ita, ikam manan? Ti abono, ti panakataraon ti mula. No kanayon mo nga ikan, dumakal kan lumang to adagos. Angam nabiit pa'y mat nga inikam. Amok ti aramidak, di ka dito managari. Nabiit pa'y ngamin nga inabunwam. Amangan numalabas mo. Saan ang malabas ti abono? Lumang tukit di at imulak. Sika ti makaam mo. Nalaing kamat ako na. Apay nga inwari siyo ti abono iti aglawlaw ti mulmulay yo. Apong. Kalpasan nga iwares. Gaburan iti daga. Tapno pumintas ti mula. Ay, kastagayam, apong. Nagpipintas ti mula yo, ngam ti mula ni tatang, apong. Kanayon na pa'y nga abunwan. Apay ako na masana napintas. Bababasit. Kan saan unay green, apong. Nay, apay ngay. Ay, jakmat ngamin makadandanon iti ayan ti gardin na. Tamakumikumakmat dito'y gardin kao. Kunana analaing ngagmula. Nga may mayat matgayam ti mula yo, apong. Anda nga minugali ni tatang mao. Ngagin lalaeng. Di na kayat pa iti paisuraw. Apay anagado ti abono iti pon ti mula yo, tatang? Tapno daras dumakkel, kat pumintas ti itsura na. Saan mo takas ti inaramid ni apong? Adayumot basit tinang iwarisan na iti abono. Kalpasan na, gaburan na kano. Saan ngamin nga amo ni apong mo? Mabayag ang maagsap ti mula, no adayo ti pangiwarisan. Kasta ka di, tatang? Apay ngay amay mayat dagi jay mula da, no kasta? Uray kita kalpasan ti makalawas. Lumbaan ti mulak, ti mula ni apong mo. Mapan kung tumanan kita ang ti mula na, noin kami agbayabas. Dayto itaado ti ingkabil kong abono. Pumintas to, ti panagdakkel da. Gapo ka di taado ti ingkabil mo nga abono, iti puunda? Wen, no kumatao to'y mulak, mabmabsog iti kaado, ti ingkabil kong abono. Apay ana sa unililay, anakapsot ka no ti mula Nicolas. Nasauna matdayta kanyak. Inaktuman kitaan, no kasano ti mula ti anak ta. Italaang anagmula Nicolas. Di na ngamin kayat iti ti aggardain, ta nagtrabaho iti construction, aginggaan ng asawa. Ay, ubing pa yan ang asawa ti loko. Pagamuan, kat madamag ta nga dagaya man ikabkabalay na iti boarding house na. Nadursok nga may dagiti ubing ita. Naglakada laeng amakikabalay iti asino man amakurso na daan da. Ba nagasan arumbang. Sana bareng-bareng ti makiasawa.
Pudno day na sa umlakay. Ang may mayat kuma, nukas ididatayo pa'y ti ubing, asaan abasta agkabalay latan. Nay, hapay, hanya tinaramid mo ka dagiti mulam. Hapay ang nangalanit dan. Nangalanit ko na tatang. Apay ko man nangalanit. Saan nga taaga po iti inaramid na apanagapuno, apong? Apay, anya ti inaramid na anagabuno, apaw. Tinakitak apanagapuno yo. Kat adayo iti poon ti mula, apong. Ngam ni tatang, kat asidag na iti poon ti mula. Ay, sos. Naura man ati mula no inya sidag mo ti panagabuno manakaw. Nauram ko na yo, nanang. Apay ko mangay ang mauram. Saan ka di alumang to, nukas jay? Ay napudo ti abunaw. Isuasaan mo nga iya si daguna iti poon ti mula. Awanen matay dagiti mulam. Ay, sayang pa'y dagiti mulak no matay da, tatang. Dakkelan ti gastos ko. Nagngina pa'y ti abunaw. Sayang ti gastos mo agraman bannog mo anak ko. Kunak no ammom, tadi ka ngamin nagdamdamag kinitatang mo. Anya ti kunam, natay dagiti mula Nicolas? Kasanaw, kat nagabunaw. Ngam iti puon mat ti mula, tinangik ka na iti abuno. Nangalanit dagat nga raot. Ay, sayang pa'y ti mula na. Sapay medyo nalawa mo ti minulaan na. Nalawlawat intad ko kan kwa na agardinan na. Tada kat nga rod anak da. Idinto tadwa talaan. Baliwan na ka di ti agmula. Ada kan kwa na. No makikadwa pa'y kanyak. Tapno makita na no kasanaw ti mga sikaso iti mula. Saan katakas jay aperjin na matlaan ti mula na? No maminsan nga main, narigat nga isuro ti anak ta. Tapagarupon na analaing launay. Day tamat nga rod ti ugali na amaday no maminsan. Di na kaya ti paisuro. Nalaing ka na, tado ka no ti amuna. Day tapanagin lalaing na, naisagmakot nga rod tinagbanlugan na. Saan la nga tinagbanlugan na Pati puunan da nga agasawa. Kunak man no kunam analaing ka. Ay, sayang pa'y ti puunam nga ingat-gatang mo iti abono kan bini. Isumat ngamin tinabasak. Di namat imbaga, asaan nga iya sidag iti puun ti mula, ti abono. May mayat ngamin no paisuro ka no maminsan. Adda paglaingan da, adi mo ammo. Adda mo't sabali a paglaingam. Anya pa'y ita ti pagpuunan manen nga garden. Makikadwa ka pa'y lang ka ni tatang, tapno makasuro ka. Sakbay nga agsolo ka nga aggarden. Saan nga ta kababain? No makikadwa ka dakwada. Apay kuma akababain. Rumbeng ngamin nga agpakumbaba ka mo't sagpaminsan. Kayat da nga ta. Ay na, gapo iti kinangato ti panagkitam iti kabailam, wenno iti bagim, na isagmak ti puunan ta. Papanan niyo, tatang. Iji ka di balay da apong? Wen anak, adala ko mamapan ko damagan. Umayak mat nga ro, tatang. Inak mat agpasyar iji balay da apong. Saan ka di naggapo kay Jay? Napan kami lang mat nagbayabas kadag iti padak nga ubing. Agawid kan, tapno adda kadwa ni nanang mo ijay balay. Amang no agsang ijay adim, no adda aramidan ni nanang mo. Ang siki, agawid ak man langan. Amangan no awan kadwa ni ading ko. Nasaysaya at pay, tapno matulungan ni nanang mo. Nakaumay ka mo, tanak ko. Ay, sayang dagiti mulam. Wen nga ro, nanang.
Sapay dakkel ti gastok. Agmula ka kadimanaan. Ising-asing kaw ang makikadwa ka pa ikada kami kinitatang mo iti panaggarden. Kaya't da kakaduan, nanang? Katwan tapno isuro da ka. Ado pa'y ti saan mong amo may papan iti panagmula. Wanan, nang. Nusan aga po iti panagin lalaing ko. Saan ako manalogi? Saan adakis ti agpakumbaba tapag saya ata man ako. Wana. Kunak nga minunalaingak. At damot nga rod ana isagmak ti puunak. Sige, adda pa'y binime. Tulungan da ka kinitatang mo ang mangimula iti garden mo. Sige man nga rod, nanang. Gabgabyo ninyo man inti garden nyo, analaylay ti mula na, tatang? Wan, anak ko. Iswan na tayo dagiti mulak. Tamasapul nga amun pay, dagiti anurutan iti aggarden. Sakbay nga agmula. Kaya't mo asawan, nalalaing ni Apong nga garden ng sika, tatang? Una, anak. Amuna dagiti pamayan, no kasano nga asikaswan ti mula. Saan nyo kadingam mo? Construction ti paglaing ha, anak. Panaggardin mo ti paglaingan ni Apong mo. Isu analalaing, no panaggardin ti saritaan. Isu agpasuro ak ni Apong mo. Tapno saan ak manan amalugi. Saan anasaya at ti agin lalaing? Agpaisuro, tapno sumirid ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.